Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
Berian itu hata tapukama parmingguota di mana koton tapa sonang madirita tapa hohom marohata martangiang mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Maredehuria buku Ede onom 148 ayat saja 2 dohok tolu sangap ni debata ama. Marhite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Songonon nin na Tuhan Jehovah, yang gohala partigori, manguludo binahen ni parsihohot na marhapor siawon, alai anggo dihalak parjahati dan adong hasonangan. Haleluya. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata jala amanami, sayurupi mahami, asa unang madelihami, ujuroha poguson tuhami. Jala asa unang magopo hubay kami sileholehomu na dinggani, ujuro pasu-pasum tuhami.
Ramoti mahami asa unang marpos ni roha hami tu arta na dihasyanganon. Lehod dihami haporsyaon asa dohot hami parjabar di siteanon yakan na porsea diho. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Tatangi homa pati ni dibata di hari Minggu patoluhon dung Trinitatis titotapon sian patik patoluhon doho lapatanna. Patik patoluhon dang jadi dohonon guar ni dibata yang gosoture dalanna ay hona uhumna dosogod akan marsineang di guarna. Dia do lapatan ni odo ikon dihabiari rohatta di bata, jala ikon holong rohatta di ibana, asa unang olohita, mamurai, manang manolon-nolon, manang marujar-ujaran naroa, manang mangaci marhite-hite guarni di bata, ay dinatar sosak, dohot ditangiang, dohot dipuji-pujian dosi dohonon goar ni debata isi masahat na tong rak mangidugugu mahita laho mangulaho pati nai ali Tuhan debata obat pati. Amin. Tatopoti madusata diadupan ni dibata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata parguguna sohatu dosan. Para siroha na sumurung aman ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardusa na dangolon. Ro tujolo ni habangsa haba diomi manopoti
jala mangangguk pendosa nami. Macai jojot dohuarsai hami ho, marhite-hite pikiran, dohot hata, dohot pabahenan nami naruai. Takuha holongi hami ho sian nasa roha nami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gugu nami, nang dongan nami, nang doston diri nami hubaen hami. Dibaheni kamadori masanmu, jala uhumammu hami tuhamatean saliling nililing nai, alai nama purus mahamin waeng, tuasi ni roham nagodangi, mangidu mahami sian nasa rohanami, hasesaan ni dosa nami saluhutna, sayurubi mahami, paubahor rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak haolongan ni roham, di pangulu hami, dohot ala ni goarmu nabadiai, ale Tuhan, saya si maroham di hami, halak nadangolon. Amen. Tabigi mahata baga-baga taringo tuha sesani dosatta. Tatokid dohu tadikoko. Alai pa pungu-pungoku homam se marhite-hite. Akka asini roha gudang. Tagan di parpiar ni murukku. Kutabuni hobuhiku satokin maradupoko. Alai marhite-hite dengan basa. Saliling-liling na. Asiaku doho. Ninna Jahuwa si paluaho, asangapon madi debatana di Gijang. Amen. Hatani di batana gabe epistel di parmingguan patuluhon dung Trinitatis on ito tapon dienet sian sada to Tesalonika tulu ayat sada taha tu 10 tajahama marsika soring.
Alana sotar tau kami besihol nami, denggando di rohanami, hola kami majolo tading di huta aten. Gabi suruh kami mas Timoteus, angginami jalan aposo ni debata, makobason barita nauli nasian Kristus, asa dipatogu rohamuna jala dipodai hamu marhapor seaon. Asa unang diunggilhon, aka hapor suhonina di basyak kamu, ay diboto hamudo, usido kita dipadiri. Ayo di tonga-tonga muna dope kami, nunga lulubahon kami siang hiau tu kamu, nanay masa aka hapor suhon tu ita, songon naung masa tutu patar di jolo muna. Gibaheni taktar tau naobe, gabe husuru manakasi hapor siyaw muna, ati beha naung diujuni si pangunjuna ni hamu, gabe magopo maon nahu lojahok kami. Alai dumulak si Timoteus tuhami siang hamu, denggado dibaritahot tuhami hapor siang muna, dohot holong ni rohamuna, akup ni dibaritahot do burjumuna, marningot hami dohot sihol ni rohamuna, naik do muna hami, songon hami nama sihol di hamu. Di si matarapul hami marningot hamu, aleak kadongan, ibahen hapor siyaw muna, nang pedidodo ni ragam ni hagugutan, doho hapur suhon hami. Ay na mangulu mahami nuaing, ang gohot hamu jongjong marojahan dituani. Ay hamalatya dia matar lehok kami tu di bata, balos ni saluhut halalas ni roha, nahu hilala hami di jolo ni di bata nami, marningot kamu. Borngin dohot arian lobi sumurung dotang yang nami, asang giat idaw nami bohimuna laos pati koson nami, ia adong dope haurangan ni haporsyon muna. Alay, di bata mata sa diri doho tuhata Jesus ma, pabuluson lakan nami tuhamu. Alay digohi jalalang ditabay Tuhan ima haholongan ni rohanamna sama hamu, nang tu saluhut songon holong ni rohanami di hamu. Laho patoguho rohamuna, gabe sohasuraham marhaba diaon di jolo ni di bata amata, dinaroi tuhata Jesus, dohot saluhut aka nabadiana, imasahatna martua doakan atu mangihon hata ni di bata, jala naupeopsa. Amen. Jesus, Tidakon mahaporsyaw tay songon na hinatidakon ni dongata sa haporsyaw di sandok portibion rak mahita maddok.
Au porsea ido ama parguguna sohatudusan na tumopalangit dohotano. Au porsea di Jesus Kristus. anak ni Pratasya Kubana. Imana tinubuhon ni si Maria, nagibigabian si Anton di Parbadia, andorang, ido tuhata na tumaw na bernit, di panguhuman ni Silatus, na matetarpajal do ibana di hao pinarsila, na tuat tubano atorudung di tanom, na manay tu surgo, lahudul tu siyamu ni di bataja huba, amanay parguguna so hatudusan ni, di may banapay mamula sugut tutanoon. Au porsea di ton di Parbadia, Pria hato bani hala Kristen nakanabadia, dohot di hatai mado, dohot di hanguluan na sorasuda. Amen.
Oras marihita amang inang. Songonon ma titing namasa di Huriata HKBP Rawamangun Minggu 20 Sia Juni 2025. Partangyangan Week Rabu 2 Juli 2025 masuk pukul 10 Sia WIB di Sada Week Pisangan Gading Raya di Bagasni keluarga Jackson Pakpahan Inang Linda Boru Banuarea di Jalan Gading Raya 2 nomor 20 RT 5 RW 10 Pisangan Timur Jakarta Timur. 2. Wik Rawasari Cempaka Putih di Bagasni keluarga OSM Sialagan Boru Butar-Butar Jalan Kompleks Perhubungan Udara Blok A 25 Jakarta Pusat. Padidion Nabadia Khobar tu pelaksanaan peneguhan sidi manang maka tidakon haporsiaon Minggu 6 Juli 2025 alani i Padidion Nabadia tudak danak di Patupama hari Minggu 10 Juli 2025 di parmingguan pukul 10 WIB. Ruasta nanaing mabuat dak danak laho majalop Padidion Nabadia Asaroma mendaftar Huhut Marguru hari Jumat 10 Juli 2025 pukul 10.30 WIB di ruang Lukas. Jala dibuon ma surat pengantar sian situa wik, kartu keluarga gereja, dohot fotokopi akte kelahiran anak. Situa Purna Bakti Minggu Sadarion 20 Sia Juni 2025 di parmingguan pukul 10 WIB di patupado acara pelepasan Situa Purna Bakti manang pensiun tu amang Situa mangatas Panjaitan Situa Sian Wik Hutan Kayu Manis ala naung mamasuhi usia Purna Bakti manang pensiun sipul parminggoni di patupado ramah tamah di ruang Timoteus. Perubahan jam ibadah. Khobar tu pelaksanaan maka tidakon haporsiaon menang peneguhan sidi di hari Minggu 6 Juli 2025 parmingguan remaja pukul 8 remaja di pasadama tu ibadah umum. Jala ibadah umum mulai pukul 10-hian di pamaju magabe pukul sia WIB. Kegiatan katekisasi sidi. Kegiatan katekisasi sidi tahun ajaran 2024-2025 sipul nama. Akar rangkaian kegiatan pelajar sidi boima dijah di harotas tikting. Pelajar sidi dohot akan atoras asa maparatetehon jadwali. Sekolah Alkitab liburan manangsal sekolah minggu. Sekolah Minggu HKBP Rawamangun Patupahon Sekolah Alkitab Liburan Manangsal dohot aka kegiatan boima dijah di harotas tikting. Dipangido wakai anak kota sekolah minggu boima mendaftar tu guru sekolah mingguna ganup marhite manang marhite mai ASM HKBP Rawamangun. Pelatihan pekabaran Injil bersahabat Evangelism Exploration manang EE Seksi Sending Dewan Marturia HKBP Rawamangun Rapdohot Yayasan Badan Kerjasama PKS Marturia Patupa pelatihan pekabaran Injil bersahabat Evangelism Exploration maringanan di HKBP Rawamangun itu kategori dewasa ima songonatar surat di harotas tikting. Pelatihan di Patupa Ganup hari Sabtu, ima sian tanggal 12 Juli, saat Rodi sia Agustus 2025, mulai pukul sia WIB, inganan di gereja HKBP Rawamangun. Peserta pelatihan nanaing madohoti pelatihan pekabaran Injil bersahabati, boima mengisi Google Form, terlampir manang mendaftar tu sekretariat gereja, mana menghubungi Situa Rosida Siregar dohot Irmawati Tambunan. Tuhat tama mamasu-masu.
Parheheon Remaja. Obartu Parheheon Remaja HKBP Rawamangun ipatupado tolu lomba ima. Sada lomba CCA ipatupa Sabtu 28 Juni 2025 nunga di Patupa B. Lomba band ipatupa Sabtu 12 Juli 2025. Lomba futsal ipatupa hari Sabtu 10 sia Juli dohot Minggu 20 Juli 2025. Link pendaftaran Boima di scan sian flyer. Penerimaan murid baru TK Sinantam. TK Sinantam membuka penerimaan murid baru tahun ajaran 2025-2026 dohot jenjang usia songonatar surat di harotas tikting ruas nihuriata na adong dakdanak na marumur songonatar surati Boima bergabung di TK Sinantam. Pendaftaran dibuka 1 bulan Juli 2025. Jala Boima menghubungi kontak Nadong di Harotas Tikting. Latihan angklung lansia distrik Walu DKI Jakarta. Obartu program lansia distrik Walu DKI Jakarta laho madapoton rekor muri di penampilan angklung lansia alani i patu paun ma latihan angklung bersama wilayah Jakarta Timur 2 menang 12 resort di hari Kamis 3 Juli 2025 pukul 8 sahat rodi pukul 10 sadawib inganan di gereja HKBP Rawamangun. Today akka pemain angklung naung lansia imana adong di seksi lansia unguan Naomi dohot SPH asa madohoti latihani. Ruas namodding. Sada nah di hari Kamis 26 Juni 2025 nunga jumolo dialap tuhata sahalak ina tiomana cahaya boru tampu bolon umur 75 tahun tinaring nia amata situa Robert Mian Sirait nahinan alamat Jalan Jatiwaru nomor 60 sada RT Walu RW 4 Kampung Jati Rawamangun Jakarta Timur Wik Pulau Asem. Kemudian Sadarion Minggu 20 sia Juni 2025 di TPU Kampung Kandang Jakarta Selatan. 2. Nah di hari Kamis 26 Juni 2025 nunga jumolo dialap tuhata sahalak ama Baster Manurung umur 73 tahun inabaluhon ni inata Lumongga Boru Aruan alamat Jalan Porselen Sada nomor tolu RT 10 RW Tolu, Kampung Ambon, Jakarta Timur, Wik, Kampung Ambon. Kemudian hari Sabtu 20 Juni 2025 di TPU Kebun Nanas, Jakarta. Tuhat tama nama ngaleon gogo dohot pangapulion di keluarga nati nadikonna. Pelean dohot akka urut ni buah-buah tajahma di harotas tikting nang penara deni huriata. Pas-pasu di Batama, akka barita masa, dohot ulaon, akka sipato paota, bahen sangap di goarna. Songanima, tikting duhriata minggu sadarion. Untuk Tuhan
Tapasonang marohata martangiang mahita, damini di batana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate do pikiran munabi, di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Di hamuama namin na namin ang dihita saluhut na horas madihita. Hatan di batana mama kulingi hita di bagasan minggu tasadarion, ima minggu paduahon dung Trinitatis, di pakulingi do hita marhite hatan di batana tarsurat di sada raja-raja, bidu 10 sia, mamuka mai sian ayat 15 rodi ayat 20 sada. Sada raja-raja bidu 10 sia, ayat 15 rodi ayat 20 sada, amanginang songonom mahatan ni debatan atar surat isi, ta pa YouTube ma di bagasar rohat tabe. Alai ni najahuba ma tu ibana, mula maho tu dalan muhian tukan Damaskus, laho maho tu si jalamiahi si Hazael, bahen raja gumonggom Aram. Miahi dohot si Jehu, anak ni si Nimsi, bahen raja gumonggom Israel. Miahi dohot si Elisa, anak ni si Safat, sian Abel Megola, bahin panurang sikatmu. Jadi manang ise nama lua siap podang ni si Hazael, ikom mate bunuon ni si Jehu mai. Jala manang ise nama lua siap podang ni Jehu, ikom mate bunuon ni si Elisa mai. Akub ni tinggal dope hubahen di Israel 7.000 halak. Saluhut nai aka naso mangalopit ulu nitotna marsobba tubaal dohot na sodung mangumma ibana. Dungi mardalam ma si Elia sieni gabe jupaksa si Elisa, anak ni si Safat. Tongon maninggala ibana dohot 12 pasang horbo di jolona. Ibana sadiri mangolat-olat pasang napa 12 honi. Dungi didapot si Elia ma ibana. Laos dilingkupon sape na tu ibana. Dungi ditadiko si Elisa ma aka horboi jala marlojong mangihuton si Elia. Didokma wa loas ahu jolo mangumma damang dohot dainang asa huiutok ko. Dungi ninna si Elia ma tuibana. Laho mahomulak ayahado nahubaheni tuho. Dungi mulak maibana sian labungna. Jala dibuat sapasang horbo
laos dipotongi doi, ula-ula ni horboido dipakai marmasak juhuti, jala di lehon panganon ni aka naposona. Dungi borhat maibana mangihuton si Elia gabe parhaladona disima saatna. Di hamu amanami nanami nang dihita salutna totu maragam dohita naung leleng mangihuton Kristus, mangihuton hapor siauta. Adong do suku-suku dihita di manuguton. Buasa jala tuaha hita mangihuton Kristus. Kenapa dan untuk apa Anda mengikut Yesus, bahkan sangat setia mengikut Yesus? Bahasa jala tuaha hita porsia tu debata. Antik maon salah pangatusion di bagasan nama yuton debata di ngolutta. Apakah kita mengira dalam hidup kita dengan mengikut Tuhan persoalan tidak ada, tantangan tidak ada, pergumulan tidak ada? Ido hita mangyuton debata manginang, molo ido jol mana dumangol mahita makirim. Ala saliling mangulu di Portibion, ikom marhua, ikom marukil. Tidak ada manusia di bawah kolong langit ini yang hidupnya nikmat terus. Tidak ada manusia di bawah kolong langit ini yang tidak memiliki pergumulan. Oleh karena itu jangan lihat pergumulanmu hanya pergumulanmu yang paling berat dibandingkan dengan pergumulan orang lain. Kalau jok do tarajumi dirita nadu mangul siak kalak na asing. Hape molota partajom si pareotta mabege pergumulan di halak nasing. Si bata tapus dua dorata daksa dia HP na hutahoni di sekitar saya masih memiliki pergumulan. Oleh karena itu untuk apa dan kenapa kita harus mengikut Tuhan dalam hidup kita? Bahasa iko persea hita tu debata. Ala naing idauta molo halak namangulu di bagasat Tuhani di parade debatado ibana laho mengadobi parukiloni. Iman kita mengatakan pikullah salibku. Kita beriman dalam hidup kita memikul salib, memikul beban. Tetapi bukan dengan kekuatan kita, bukan dengan kemampuan kita. Tetapi Tuhan yang menjadi sumber penguatan dalam hidup kita. Di parade di bata hita mengadopi akaha maolon ni ngolu. Marhite habisuhon na dia di bata di bagasan ngoluta. Dakolan marhite habisuhon tu pikiran do tu roha. Alai di parade di bata di bagasan ngoluta mengadopi persoalan ini. Marhite akadukungan na asing boha asa saud sakap ni roha ni debata jala asa taralusi pangiduan ni ngoluta. Karena dalam hidup kita ada dua keinginan. Keinginan Allah dan keinginan dirimu. Di situasi manginang idaota ahana diadopi panurirang Elia.
dioloi panurang Elia do di bagasan nguluna parsuruan ni debata. Dia sangat setia kepada Tuhan untuk menyatakan kemuliaan Tuhan. Alai dang na pitor gabi soadong persoalan manam tantangan na mangihuton debata. Adong tantangan na balga dia do pibana. Ditiki namar baritai, ditiki patu pahun halongangani, ditiki patu pata dahun hadirion ni debata. Tak sude HP makalo mohon ibana. Ada sesuatu yang dipertaruhkan Elia, yaitu nyawanya juga. Sehingga dia akan dibunuh oleh si Isabel karena dia menyatakan kemuliaan Allah. Siano nama nginang didok tuhita dang namurahabe laho papatarhon asini rohan debata. Si bata ulu di bagasan ngoluta saya adong suara nama dok tuhita hatani halak nama dok tuhita hatani dongata nama dok tuhita pabadia ko paburju ko. Ketika kita melakukan apa yang baik. Sok suci kau ketika kita melakukan seturut dengan perintah Tuhan. Itu tantangan. Ingat, di saat dirimu ditolak dalam menyatakan apa yang menjadi rencana Allah, Kristus telah terlebih dahulu ditolak oleh dunia ini. Ida pola tersonggot ngulut tamanginang, mulu ditulak kita, dapit toricakon, mulu tadok martangiang johita, molo tadok songonon hatani debata. Ai si Elia be papatarhon harajaon debata menghadapi tantangan. Pola do dilele si Elia dak sonang ngoluna bahkan pojot pakilalana sampai puncak daripada pergumulan hidup Elia. Dia mengatakan, Tuhan, takut nama mati aku. Diamu natutuan nami lansia. Ra meruda lu ni dohamu marsait kan. Nido maruda lu ni dohita marsait. Ya dohita puncak ni sahit tai, klimaks ni sahit tai naso tartao ni tadok tu Tuhan ni agu Tuhan tagunan lo asal ai bahasa tadok tu Tuhan lo asal Tuhan bah Tuhan ni maju do nama dok lo asau hita tu ise do tu Tuhan do manang tu anak kon namangi hoti ta ise do ha Tuhan itu namangi hoti ta lo asau Tuhan na manang nei portibio di puncak ni pergumulan sahitai di puncak ni si taonotai ulu dohita maduk songoni si mata ulu kita nggak perlu munafik dengan tidak tertahannya penderitaan itu Tuhan ambil hidupku. Ini juga dialami oleh Elia dengan puncak pergumulan hidupnya Tuhan ambil hidupku, menunjukkan satu sisi ada penyerahan,
tapi satu sisi ada keputusasaan dengan beban yang berat. Dialusi debata dong, dialusi. Allah hadir, Allah menyatakan keberadaannya di tengah-tengah pergumulan Elia. Ido ubena adorang soroho tula bukon nina Tuhani tu si Elia. Odo unik natabuna si Elia daktarida tinaborna alaha marhureta api do ibana tu Banua Gijang. Adorang so roho tula buku nina Tuhani amadidok debata tugasna urasi tulu halak dia mai omana didok di bagasan ayat 15 nakin ima di jauh debata asa diurasi Selia molo tajaha si Asahel naparjolo baru si Yehu napaduahon napatuluhon si Elisa. Alaha bahasa ikon dipilit si Elia natoluon ala dong pangalahon ni Raja Ahab nam tung macai sosumabbe di jolun debata. Kok Allah itu begitu kejam, habis dibantai dari sini, ketika ada yang lepas dari sini akan membantai. Lepas dari sini akan membantai. Kenapa Allah begitu kejam? Kenapa Allah begitu keras? Kalau kita membaca firman Tuhan tadi. Nah suadong dua sini rohan debata. Iso dipatudu debatado. Hina jorbut ni pangalahon Raja Ahab. Dohot akka paranganna nang dongan sabagasta. Yang begitu tidak setia kepada Tuhan. Yang begitu menyembah Baal, menyembah patung, yang tidak lagi bersandar kepada Tuhan. Ketika hidup tidak lagi bersandar kepada Tuhan, lihatlah, maka maut mengintai hidupmu, kematian selama-lamanya mengintai hidupmu. Diulahun si Elia persuruan di debata, ya diulahun. Isomma idauta satia do si Elia nampe maul nampe borat persuruan debata. Tarida mai amanginang marhite peristiwa na di jauh jala diurasi debata si Elisa. Dia mah naboi putih hatta peristiwa si Elisa gabi panurang debata. Parjula manginang idauta nagabi renungan dihita mingguon. Bohado hadirion ni si Elisa. Mari kita lihat dan renungkan. Ada beberapa poin yang sangat-sangat krusial di dalam memahami pemilihan Elisa. Idauta disi dangna jolmana hurangan karejo si Elisa. Dangna jolmana hurangan karejo ibana. Ketika kita dipanggil Tuhan dalam hidup ini bukan menjadi manusia yang kurang kerjaan. Anong no perkerijuan ni si Elisa. Mangula ibana, mangopa ibana. Perkerijuan si kanupari.
Asa unang adong di bagasan nguluta di hasianganon, di tiki rohi hita marsaur tu tonga-tonga di bagas coro, di tiki hita mamuji de bata, unang adong be nama dok, herajol mana hurak karijo doho, lao tu gereja, lao tu partangyangan. Kan sering kali itu kan, tantangan bagi kita. Sepertinya manusia yang nggak punya kerjaan aja loh, datang-datang ke gereja. Manang rodong atta mado, aina sorong do gereja mijabu sai sok kolokot. Na sorong do gereja mijabu sude punguan di dohotiho. Na sorong do gereja mijabu adiga komangalopa ya adiga komanabu do dia. Holanda di gereja uko. Oma serba salah nih ngulu. Di gereja honata. Soro tu parpunguan, soro tu partangyangan, soro marsaur. Honata, bereng maju nih. Inatani sedih. Garu tu partangyangan wi saja orang doh. Ngapala dilebung ni jabuna. Ina. Nah sombongan. Ondo hebat na portibio. Anda baik kena omongan, Anda cuek kena omongan. Yang mana lebih kita pilih? Masa bodoh omongan lo. Yang penting sama Tuhanku. Anggota patangi-tangi do sudi hatani nahu maliakta. Amang inang sudah tamu martangyang. Gali daging murah. Jal dapur sehamu tu Tuhani. Napa dua huni dauta dang na jol manao to si Elisa. Dia adalah orang yang terampil. Kenapa terampil? Kita lihat sendiri dalam firman Tuhan ini bahwa Elisa sambil membajak sawahnya dengan 12 pasang kerbau. Hebat doh. Hola dua pe horbo na juru di huta tiki mangula ngamaol hita maroroti. Dua ogo baran ni hita colma ngai bai luku di son di tanggurung ni horboi na sere di bai luku i son sere do luku na sianodo tu son alai perdalanna saya toktong do searah saya tok searah belum tentu ulu na sere menarik tu siamun, ulu na sada menarik tu, ayo mah kobaran ni rumah tangga tak, ngadi pasu-pasu, nggak sada bihamu, apa? Dung rumah tangga, bah, isomma sada lari tu san, sada lari tu son, itu tun malomona. Anggo bonanai hahulong aku doho saliling balansia itu dope bergandengan tangan dope hamu bamulo naung sonang amat tayat tong dang bergandengan tangan tu nasing bergandengan tangan tu ya anak komuna do hamu mulu nang sonang inatai badang bergandengan tangan tu na asing manang tu parmain tu buru muda doham bergandengan tangan. Kita lihat 12 pasang kerbau itu adalah selain dia terampil, dia kuat karena tidak mudah
marmahani 12 pasang horbo lahu mangaluku. Tang murai. Sianomba patuduhon molo horbo boi 12 pasang di parmahani bana dalam arti 24 ekor. Dia mampu mengatur tentu bangsa Israel. Tentu orang-orang yang mau percaya kepada Allah. Dia juga mampu memanage, mengatur itu. Atik pe dak sarupa horbo tu jolma. Atik pe umaul do marorot jolma daripada horbo. Itu kan? Umaul do marorot jolma daripada horbo. Dia do na umaul. Horbo itu manang jolmai. Jala hatani jolma mana maul peopon. Maul peopon. Sonari diuduk satu kinai. Toe mak kita mana boto. Itu yang pertama kita lihat daripada Elisa. Dia bukan manusia kurang kerjaan, tetapi dia juga memiliki kekuatan manajemen pengaturan yang hebat. Kedua, tangjol mana pau sape si Elisa. Molo adong horbo 12 pasang. Tetudang na pugus beon. Molo adok kauma. Nabui ulahunun. Tetudang na marpugus beon. Dia sudah mencapai puncak daripada kehidupannya. Bukan harta dunia ini lagi yang menjadi sasaran hidupnya. Tapi dia mencari harta surgawi. Asama jauh di bagasan ngoluta, urang fokus tu artana di portibiok kita. Suara na jauh-jauh tu hita lupa hita. Mama kulingi hita gabi tapanengel. Si pariota tu majo pita mabige portibion. Hati-hati. Ala ni rikot ni namar portibion uptinggil si pariota. Dibuktikan si Elisa di tadi konibana do kenyamanan, di tadi konibana do arta naung adokian. Laho mandapoton arta nasung sumurungi nasumangapi untuk mendapatkan sesuatu yang luar biasa yang kekal. Menjadi pelayan di dalam Tuhan. Napatuluhon di Papua Madison. Ahadidok si Elisa. Wa lo asau jolo mangumma damang dohot dainang. Wa lo asau muli jo parjolo. Mula tu jabukku. Amanginang napatuduhon di bagasa terpukon di patuduh si Elisa totalitas namangihutton debata. Ini memanggil kita supaya dalam mengikuti Tuhan adalah totalitas. Yakin doau sudah hita na marpungu di tonga-tonga di bagas joro manuguton hibul rohata di ngananon mamuji debata dang mapar pikirata adong nuna mapar adong nuna lupa pamateo kopor na sugudan isodo badanna ale pikiranna apa gajakku jamita ni padita pangadibuanon hatop mai asa amin mula kibai sotong mosok patuduhon hibul di roha. Mari hidup kita benar-benar penuh bagi Tuhan.
Jangan buat ruang tempat yang lain, tempat yang asing dalam hati kita, tapi penuh. Ai dakkolak kita jolma nama dok dalam hidup kita, jangan ada tempat laki-laki yang lain, wanita yang lain dalam hatimu. Tapi akulah yang mengisi seluruh isi hatimu. Ido molo halak na merdongan saripe. Kan ido tak tabain ruang manang tempat tu halak nasing di bagasan rohanang ate-ate. Songoni nang debata. Jangan berikan tempat atau ruang bagi si iblis di dalam hatimu. Ketika kamu memberikan tempat dan ruang itu, maka kamu akan dipermainkan. Maka hati dan pikiranmu akan senantiasa digoda. Rohamu lau pertanyaan, holan ribu sotik, adang lawau pertanyaan. HP ngamar me kapodda mulai siang pukul 6 botari ngamar tapian ebitna nga disemprot-semprot ngamar listip obu na nga bagak asa bereng asa denggap di berek kala hola ro ribu sotik songonda ngali hadua mayau pertanyaan. Kenapa mak enggak pergi? Hujan rintik-rintik. Olodo si pata. Alana merbedai hela dohot buru. Merbedai anak do permain. Ngamangaradi hian ni natau do amatai. Ala gugu-gugu suara ni halaku masih halusan. Dang merminggu beau ngamagu be sidami ngamar dalan-dalan. Dang arung bedame di bagasan roha. Habe nunga dipaima sidami di bagasan di bagas coro. Ay moloro ibana bago dame mai ibana sih. Habe ala ni perselisian merua. Oleh karena itu mari dalam hidup kita seperti Elisa, dia totalitas mengikut Allah. Totalitas mempersembahkan waktunya. Waktu dia berdoa, benar-benar berdoa hanya untuk Tuhan. Waktu dia memuji Tuhan, hanya benar-benar memuji Tuhan. Tidak ada kepentingan yang lain. Hidup kita juga demikian. Molo roh hita tutonga-tonga di bagas coro. Hibul mahita namar tangiang di bagas coro. Unang mapar rohamuna. Unang mapar pikiramuna. Binahen ni hasianganon. Molo nunga tatekaton roh marsaor. Roh mahita marsaor. Unang olo dia badi. Akan masa di Portibion. Elisa tidak mau dijerat oleh situasi. Oleh karena itu dia permisi kepada orang tuanya, mencium orang tuanya, menyerahkan orang tuanya, menyerahkan orang-orang yang dia kasihi kepada Tuhan. Bisa kita membuat dalam hidup kita memberikan kemenangan itu hanya bagi Tuhan. Totalitas itu bagi Tuhan. Boy, adok saya ada ilustrasi amanginang. Adok masa ada situa laho maragedda maibana. Jadi di tikilau maragedda maibana horoa nabudari marbebe mani anak konaon mohok alahona udan.
dung mohop ianakonna sappe makuturi romai natai sudah di mana margedai batal ma patebak matuna asing ina hebat dulu pargedau boy di patebak era supir emang bis gereja ini Roma matai daung buruni raja sapala naung huleo partikiakku sapala naung hubuka rohakku marhobas ikko marhobas au na juga lebay obda ina tahun ngai woto yanakon namar said saya digugui dobe daun porse ama buam mayanakot ta itu klinik anggo au ikko berangkat do au tu gereja ngadi paima au ahama dirokon amang situ au ada orang so masuk kita lau marhuas adong neng dohonokku amang padita ina jadi lagi tongon marsait ya nakokku tutu moru do konsentrasi ni pikirakku alain nakin ngau suru inata jabunami parsinoduk boloni mabuat danakon tu marubat tu klinik sada do honokku amang nang tu hita paralado lau tangiang borat-borat anon makubasi martangi yang maju hita tu yanakokku inna pas do hati hai kurang 10 menit naing masuk par mingguan di Roma padi tahun ditangyak koma sudi parhaladu hohom ala di Papua sudah cukup berat penyakit anak ini 10 menit sebelum ibadah. Isarana mulai ibadah jam 10 menit sebelum jam 10. Amin ni dapat ditomba. Tinggal 5 menit nai lo masuk. Berbaris mada. Ngapos rohani situ. Manang ahap Tuhan mangulu manang mati anak kokon saguru dihodoi. Ai hodo nama ngalehon, hodo nama buat. Angguau marhubas mau. Hibul rohana. Tep merdalan terus merdalan. Selesai tak ada di HP tidak bunyi, getar enggak ada. Dia miton ibana do. Berarti aman semua. Selesai mulak maibana. Piktor lao tu kliniki. Itu rumah sakit di Papua inatai rupanya 1/4 jam sebelum jam 10 itu anaknya sudah drop kali, di bawah. Tapi nggak tahu bagaimana itu 5 menit sebelum jam 10 itu anaknya seperti dipulihkan dengan kuasa Tuhan. Anaknya dipulihkan dengan kuasa Tuhan. Hirana langsung dosahat tangiangi tu dak danaki tu debata mangula debata hati hai tu dak danaki meriti akan tindakan para medis. Amang inang. Ini buah daripada kesungguhan kita mengikut Tuhan. Jangan kita kira dengan totalitas mengikut Tuhan, dengan setia mengikut Tuhan, kita menjadi kehilangan. Benar, memang banyak yang menjadi hilang dari hidup kita. Tapi kita juga menjadi orang yang diberkati Tuhan. Dan kita lihat terakhir apa yang dilakukan oleh Elisa. Dia tidak hanya bersuka cita dipanggil untuk mengenal Tuhan, tapi dia mempersembahkan bagi Tuhan. Gisyat ibana do horbona jala ula ni horboi dibain ibana mangalopa juhudi. Bagaimana
Elisa mempersembahkan sepasang kerbau untuk dimakan sebagai ungkapan sukacita, ungkapan syukur. Nama Johita, hiduplah senantiasa bersyukur, maka dalam hidupmu engkau akan dikuatkan. Apapun pergumulan hidupmu, maka kita akan mampu setia, mampu melayani Tuhan. Melayani Tuhan bukan hanya pelayan mimbar saja. Melayani Tuhan juga di dalam hidup kita melayani sesama, sama seperti melayani Tuhan. Ala didokdo nasa nabi nahemmo tusada anggikku namek meton natuaudui molo tasarihon dongata molo natasarihon nakana mepmet molo tasarihon nasomar diha na manariho tu debatado hita atong say gok las nirohama nguluta gok olop-olop tuk mahita marhasa tiaun tu debata huhut makobasi debata di bagasan nguluta dohot humaliang di pasu-pasu Tuhan mahita saluhutna amin martangyang mahita ali jahuba debata pardenggan basa nahuso bahami di bagasan Kristus Yesus hodo debata nami hodo nama Johami asa marhapur siaun dopakko isodo hami Tuhan manangihon hatap nabadiai nagabi sulu-sulu ngolu nami patau mahami manoktong mangihutoko molo tupe maragam hamaulun nasocon di jolo nami posdo rohanami donganommu urupammu pasu-pasumu hami mengadupi saluhutna songon pangurupyommu tu si Elia doho si Elisa di patau ho nasida marhalado patau mahami marhalado marhobas setia manghutoko ale Tuhan Jehovah hubwa kami akayanakor ruas ni huriam sianda dana na met remaja na poso pasu-pasu masaluhutna ibur magudang lehonommu mahabis suhon habistaran jala parbinotoan na patas dohot dapotan parsikolan na pinarsita na sida asa ahape nagabe cita-cita na sida patulusommu mai Tuhan lehon mahasehaton ni pamatang nang diakayanakon naunggok umur na sida lau mardongan saripe ukap maroha nasida laho mardongan saripe jala patongon nagabe rokap nasida asatabba las nirohanami diaka yanakon nami ditiki huidahami majalo pasu-pasu parbagason nasida jala diaka keluarga muda be pasu-pasu ma pardongan saripion nasida horo Tuhan naung maju nasida mardongan saripe pasikop mai ihot di bagas sesada todi asa masih jaloan rohanang pikiran nasida dau parsalisian dau roha nama sibulaan alai di bagas sesada ni roha mamujiho hodo nagabe ujahan pardongan saripionna dia kanatora sakana tutua nami tarumobi akalansia aka na di bagasan habaluon posdo rohanami Tuhan hodo namar mudu-mudu hodo nama ngalion gajang ni umur hodo nama narihon ngolu nasida lehon hasehaton lehon gogo nang las ni roha
tarumowi diakka namarukil, namarsak, namarsitaunon, tukoli nasida, patogu haporsiaw do pakirimon nasida, nang na dibagasan habot ni roh hape Tuhan, ala ni hamatean, homa Tuhan na mangapuli, tarumobi di keluarga sirait, boru tampu bolon, dohot keluarga manurung, inang boru aruan. Debata pardenggan bahasa. Apuli sude poparan ni amanami nanami na huaholongi hami naung sonangi. Tukoli hot pakirimon nasida taringot tungolu sugut. Na hehedo akan amate siatanomani diari marsugut. Dipakuling ni sarune na parpudi. Atong ali Tuhan dongani ma nang ruas ni huriam na dibaga sa parsahiton. Homa na mga lihon na mabalum. Pasu-pasu na sa ubat na ipangan na sida, pahisar pamatang na sida. Tarmobi binsar sialuho, guait borusianipar, aswadi simangucong, las Maria boru pajaitan, sintua nyonya manik boru sitanggang, nyonya tobing boru manik, Romulus Siregar, Enrico Jonathan Simanjuntak, Dumarama Bulan Utagalung, Sorta Pangihutan Sihotang, sintua Evangelis nyonya te Pasaribu boru sianipar, Sondang Juliana Lumban Tobing, TP Simanjuntak, Nyonya Paris Simanjuntak boru sinaga, Nyonya Sinaga boru simbolon, Rumintang boru tasoid, Sintua Bungaran P. Siregar, Nyonya Sinaga boru Situmorang, Nyonya Sintua LA simbolon boru Panjaitan, Nyonya Tambunan boru Tagaol, KM Sihombing, Nyonya Silalahi boru Samosir, Jos Martin Manalu, Pantun Nuta Barat, Josia Manurung, Robert Naik Pasaribu, Tiar boru Ambarita, Nyonya Sabta Gultom boru Panggabean, Balojong Pangaribuan, Mangatar Tambunan, Nyonya Baster Manurung boru Aruan, Sintua SP Hutasoid, Parlindungan Sitompul, Leoma Tuhan hama malum nasida, asa marahi saron nasida, nang sude akap kegiatan-kegiatan ni huriam, tarlumobi purna bakti ni amang situa mangatas pajaitan, oma Tuhan na mamasu-masu nasa pagkubasion nasida nang tujulan nyariope sudi parhalado ni huriam dihutoma di bagasan sada ni roha parsitutuon marhubas asa marsangap ma guarmu nabadiai nang di pamareta negara nami pe pasu-pasu masa luhut na Tuhan ramoti lehon bisuk lehon rohan na biar midaho nang uluan ni hatopan ni huriam HKBP pasu-pasu ma Tuhan ramoti say leho mahasehaton margugo na sida mangulahon ulaun na pinasahat mutu na sida mangasahon Kristus Yesus martangnya kami jalo mapamujion nami di bagasan Kristus Yesus. Amin. Mari demahita sian bukedo nomor rahasia pulpitu uhut papungu pilihan. Sana
tong saling. Tai dehon ayat nama ngihut. Sahab mapiliata tu arupan debata tapauduk marohata martangiang mahita. Ali debata manami na dibanagi jang hodo haroroan ni saluhut silon lehon nadinggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasata mi masian nani lehomi tu hami pelean nami tu ho. Sai jalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asahu parhasia kami peleanon. Pati bulon narajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite tordim. Asalamu tadahami godang ni silen lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banagi jang say pinarbadi amah goarmu. Say ro maharajaunmu. Say saut malomo ni roham di banatongon song na di banagi jang. Leon matuhami sadarion hanguluan siapa hari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangako. Mulak mahamu di bagasan dami dohot lasni roha jalo hamu ma pasu-pasu siat Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahu. Di sodako Tuhan debata ma buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata ma buhina tuho. Jala di pasaur madamina tu todim. Amin.